K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq yo chi b'eek li Jesus rochb'eeneb' li k'iila tenamit, kixsutq'isi rib' ut kixye reheb': Wi junaq taachalq wik'in ut ink'a' q'axal tinxra chiru li xna' xyuwa', li rixaqil, eb' li ralal xk'ajol, li ras riitz'in, eb' li ranab' ut li xyu'am ajwi', ink'a' naru taawanq cho'q intzolom. Ani ink'a' tixpaqo li xkrus ut tinxtaaqe, ink'a' naru taawanq cho'q intzolom. Xb'aan naq wi junaq eere taaraj xyiib'ankil junaq kab'l najt xteram, ma ink'a' tab'i' tixk'ojob' rib' xb'enwa chi xb'irb'al rix jo'nimal tixsach, ma tz'aqal li xtumin re xchoyb'al li kab'l? Mare anchal ka'ajwi' tixk'e li rub'elankil ut ink'a' taaruhanq chi xchoyb'al. Jo'kan naq chixjunileb' li te'iloq re te'xtikib' xse'enkil: «Li winq a'in xtikib' kab'lak ut ink'a' xru chi xchoyb'al», cha'qeb'. Malaj junaq awab'ej taaxik chi yalok rik'in jun chik awab'ej, ma ink'a' tab'i' tixk'ojob' rib' xb'enwa chi xk'oxlankil? Ma rik'in 10,000 taaruuq chi xik xramb'al li yo chi chalk sa' xb'een rochb'een chaq junmay mil? Wi ut ink'a', toj wanq chaq chi najt li jun chik naq tixtaqla junaq li xtaql rik'in re xsik'b'al li tuqtuukil usilal. Jo'kan naq yalaq ani eere laa'ex li ink'a' tixkanab' chixjunil li xjunkab'lal, ink'a' naru taawanq cho'q intzolom. Raatin li Qaawa'. Ab'ihomaqin laa'in, chan li Qaawa' Jesus, chaab'il na'leb' k'a'uxl, ok we xyeeb'al eere. Ani ink'a' tixpaqo li xkrus, moko a'an ta intzolom. Li tixra li xyu'am chiwu, ink'a' taachalq wik'in. Rik'in lix paab'ankil raatin Qaawa' Jesus, laa'o li saaj kristiaan, qanaw xsik'b'al qayu'am. Ani ink'a' tixpaqo li xkrus, moko a'an ta intzolom. Li tixra li xyu'am chiwu, ink'a' taachalq wik'in. Li wank sa' sahilal, a'an naq too'okenq sa' li xk'anjel Jesus.